Hei, Facebook lawmte, dam hang maw? Tu zingsang, tu nitak, nipi zawh ni nih ni zingsang, nipi zawh ni nih ni nitak, lungngaihna i gel zel, i gen zel pen zom thei hang inah nuam hang maw? In tu zingsang lungngaihna ah thupalsatna meiphate ci i zopzop a giatna, zingsang giatna, nitak giatna, tua zom ni inah. Ka neu lai uh ci mawk ni inah, Khalkha, 1987 kim pawl ai tam maw? In Sunday school ka kah laitak uh hi inah. Ko pen senior hi in, tuate a dang teng pen naupangte class tuamtuam ci ni, tua combine kinei thei zel inah. Tua combine na la hong hilh pen Khalkha 47 lai, Sia Zam Bawi cihte, U Theu Hau cihte, tuate Sia Tung No maw, Sia Tung Bawi, tua tulaitak pastor maw, a sepna khuala ka mangngilh maw kha le, Sia Tung Bawi cihte pawl, Sia Zam Bawite, U Theu Haute, U Tung Note, U Zam Bawite la hong hilh un combine service ah. Tua lai-ah Sia Zam Bawi la hong hilh khat pen Miriam, Moses i makaihna tawh Israel-te, Hebrew-te maw, saltanna pan a pusuah khit uh, San Tuipi a kan khit uh tak cianga Miriam i lasak na hi ai ve. Tua pen bang hiam cih leh ama hong hilh dan bel, "I will sing unto the Lord, for he has triumphed gloriously. The horses and the riders he has thrown into the sea," mate. "I will sing unto the Lord," cih khat hi ve aw, tua hong hilh inah. Tua pen Miriam i la phuah na hi. Inah tua Miriam i la phuah Pasian phatna la, Pasian phatna la ka sa ding. Bang hang hiam cih leh, aman ei Zolai in hong sim pah ning inah. Topa la sak un, amah in minthangin zo khin a, amah in sakol le a tungtuangte tuipi sungah a lawn hi, ci. Tuipi sungah a vekpi a lawn. In tuate, Laisiangtho sang ka kah cianga ka professor pau, Professor Edmund Zabik, Professor Edmund Zabik in a gen den kei pen bang hiam cih leh, lai na sim uh teh, reading between the line ci den kei maw. Amah bel theology hong hilh inah, Lai Siangtho na sim uh teh, tuate lai na sim uh teh, reading between the line. Hih lai pen ci mawk sim kei un la, a gen nopna bang hiam? Ahih kei leh hih laite i a nungah bang om hiam, bang thu khawng om thei ding hiam cih imagination, lungngaihna nei un a ci nuam dan ahi ve. A thupaipi khat om ding hi, mate, hih nungah thupaipi khat om ding hi ci. Tua thu nih, tua ka phawk pak maw. Tuate a kigen, tu lamlam a kigen mun mahmah pen bang kigen hiam cih leh, a gualzo, a gual tungtuang, a lawhcing pasal om leh a nungah a zite om hi cih maw. A lawhcing, a tungtuang, ama a nawt zo pasal hoih a om leh ama i nungah zi hoih, zi hoih om hi cih. Tua pen a kigen den kei hi na. Tu zingsang tu nitak in ah tua tawh kizui in ah bang phawk ka hiam cih leh, Prophet Micah maw, Prophet Micah, Micah lian 6 a neu 4-na. Kamsang Micah maw, kamsang Micah i a lian 6 a neu 4-na ah kamsang Micah in bang na gen hiam cih leh, bang hang hiam cih leh Egypt gam panin note kong paikhiatpih a, salsuahna panin ka hong honkhia hi. Note a hong makai dingin Moses, Aaron le Miriam ka hong sawl hi ci. Note a hong makai dingin Moses, Aaron le Miriam ka hong sawl hi ci. Tua in tu zingsang tuitak a ka lungsim sungah den a i gen masak teng ka ngaihsut, ka phawk thak ah, hih Moses i leadership ah i Lai Siangtho sungah a kilim ciapteh takte Moses le Aaron thu tam a, Miriam ahih leh tam khol lo hi. A hang tampi tak om ding. Ahi hang kamsang Micah in ah hih lai munah a thupina na gen kik a, tua lai a bang ci? Israel-te kiang a thuhilhna a bang ci? Egypt gam pana note hong paikhiatpih ding, Israel gam pana note hong paikhiatpih ding, salsuahna pan hong khia ding, makai ding thum ka hong sawl hi, ka hong pia hi. Moses, Aaron, Miriam. Miriam i leadership. Tua ahih manin Moses a lawhcinna Pasian in a tonpih, Pasian in ompih hi mah. Ahi hang leitung ci le sa, leitungah sun tawh zan tawh Pasian i vaikhakna, Pasian i lamlahna, Pasian i a minamte makaih nadingah sun tawh zan tawh a kithuahpih pen mi Aaron le Miriam tawh na hi gige. Moses a zite na hi lo in ah, a sanggamnu Miriam, a unu tawh a kithuahthuah, a unu naitakah amah tawh om khop man, a unu naitakah a kithuahna hangah hih moral support, mental support tampi tak a na ngah na hi gige. In ah hih lai-ah i Lai Siangtho ah Moses, Aaron, Miriam. Miriam nungkal a i gen ah a hi ngamnu, a sanggampa dingah a hi ngamnu, a sanggampa naitakah a kemnu, naitakah a cingnu. Kumpipa tanute, Pharaoh tanu le a nasemte lamsiau hong pai cihte va neh ngam ni, va naih ngam ni lo. Ahi hang va naih ngam mate. Sal khat hi ven, sal hi ven amah Hebrew. Sila mi a zong a kisim lo. Ahi hang va neh ngam, va phu ngam, guai skill zong nei tham ding mate, mi hopih siamna khawng maw, bang khawng nei ding thei lo. Mi hopih siamna, mi approach, mi va naih siamna, Pharaoh tanute i maipha ngahna, kampau zong siam ve, zong hangsa ve, hi ngam sa ve, va neh ngam zong sa ve, tua teng mah zong a thupitna, tua teng mah zong kumpipa tanun pakta i tam mate. Ei khong le, si, pai ngam kei ni, pai, ci kham, ci kha ding mate. Midang kha, ahi hang va neh, va nai. In ama i hih ngamna, ama i va neh ngamna zong khauh pai ci vo guai. A tua teng mah hi ding hi ven, Pasian in kamsang Micah tungah khatvei hong pulak kik in ah, note hong honkhia ding hih unau thum maw, unau thum, Moses, Aaron le Miriam kong sawl hi ci. In Gamlak Vakna lian 12na Moses in ah Kush numei khat zi hong neih beh dan takteh sanggamnu'n awi lo. Sanggamnu in a awi lo sam maw, Kus numei khat ziang neih beh takte awi lo hi nge, awi lo. A awi loh tak ciang a sanggam numei cihte, numei cih takte, a awi lohna pen a val a kan in a zong pau kha ve, awi lo lo mahmah in ciang a. Ahi hang a i Lai Siangtho in Pasian in a pen Moses i zi neih behna sang a Moses tungah ama i leadership mipi mai ki-challenge ai ciah tua pen diksak lo cin, tua diksak lohna thu khat. Ahi hang Miriam pen bangzah takin thupi hiam cih leh, Miriam Adam masiah. Miriam Adam masiah. A neu 15na, Gamlak Vakna lian 12 a neu 15na. Tua ahi ciangin giahphual pualamah ni sagih sung Miriam kikhumcip hi. Miriam a kipaipih kik mateng khualzin a zom dingin mite dingkhia lo uh hi. Tua khit ciangin Hazeroth panin mite dingkhia uh a, Paran gamlakah giahphual a sat uh hi. Hih numei khat a thupit dan, ama i role a thupit dan. Amah om lopi a Israel minam bup hih Moses le a pawlte a minam bup giahphual pana dingkhia zo lo. Hih numei khat. Ei bang hi leh hih numei khat lel i lam paina lem kei a ngak thei khat le nih in ngak in a hong nungdel vo i ci mai kei ding maw? Ahi hang mi thupi khat ahih ciang ama i leadership role thupi mahmah hi kha ding ahi ve. Moses kiangah ngaihsutna a pia, Moses tawh a omkhawm, Moses gei-a naitaka a omkhawm khat ahih ciang tua pen hanga ni sagih tak khawl ngiat uh ci ei. Ni sagih tak khawl ngiat uh. Ina tu laitak i la sak dan pen worship ci, praise and worship nakpi taka thupi sak in phatna le biakpiakna. Ina tua phatna le biakpiakna tawh ka zop kik takte zong hih unau teng thum a kithuahna uh ah khat pen makai, khat pen siampi priest, khat pen national leader, khat pen priest. Tuate Miriam pen dena mipi makai a la sa ci le biakpiakna ah la makai hi thawhthawh ahi ve, worship leader maw tu lai pau le. Worship leader na hi, na hi dan, na hi dan hi na. Dena i la sakte ah khuangtum lam, tua tambourine lam cih khawng zong lamna mate biakpiakna worship cih khawng. Miriam worship leader. A cianga a na tonkhawm lianlian na hi na. A role a thupi mahmah khat na hi. Miriam i role. In tuate bangzah takin a leadership khawk hiam cih leh, tuni tua tawh khum ni. Gamlak Vakna lian 20na ah, Gamlak Vakna lian 20na ah Israel mite a mihon buppi a kha masa sungin Zin gamlak tung uh a, Kadesh munah phual sat uh hi. Tua lai-ah Miriam si a, tua lai mah ah kivui hi. Miriam Kadesh munah si in ah tua lai mah kivui hi ci. A tua Miriam sih phet leh bang thu piang hiam cih leh, Miriam si, sanggamnu si, makai khat si, kivui. A tua khit phet leh mipi phun leuleu. Moses te, Aaron te hih lai-ah dawn ding tui nei lo a, Hih ci-a ko teng dangtak a, tuiduh dangtak a, a si ding a hong deih mawk na hiam? Ci phunphun kei. Mi dah zong kam nai lo, dah zong dah khin man nai lo. Tua laitak kiphunphun lai ci vo. In, pualah hiam, pualah sim zek hiam, tua laitakah Moses hong heh mawk hi. In hih pen lungsim lamah, lungsim lam, sung lamah, sanggamnu den mah a si a, sanggamnu zan mah a si a, den mah a si a, den mah a kivui a ci mawk ni. A tua zong dah hun puahmum sawt nai lo. Mipi a phun takteh pualah sim in ah, dena a simna ah Moses a sanggampa Aaron le Miriam in a phunsak takteh i Lai Siangtho in bang na ci tektek hiam cih leh, Gamlak Vakna 12na maw, Gamlak Vakna 12na bang na ci tektek hiam cih leh, Moses a lungnem mahmah hi. Leitunga om mi khempeuh sangin a lungnem zaw ahi hi ci. A lungnem mahmah hi ei, a lawm. A mipite tungah zong a lungduai mahmah. Pasian mai-ah zong a mite a ding thumsak a lungnem mahmah. Ahi hang hih lai munah thakhat thu ah a heh hong suak, hong heh lo kei. Tua pen a zan mah a, a si, a zan mah a vui, a sanggamnu, a dah a kah, a hehna dam nai lo pi a, tua lungsim, tua dam nai lo pi a, hihte hong heh huai lo mahmah, hong phunphun takteh heh kha vat. Sanggamnu sih a puak lah man hi kha ding. Sanggamnu sih zan mah leadership ah amah tawh om khawm a, amah tawh ngaihsutna, amah tawh ton khawm a, te unau teng thum mah zong a kikum, a kiton, a kikum den hi ding hi ve. Tua lakah sanggamnu om lo, a lungtom laitaka, a lunglen laitaka hong heh kha vat, hong heh kha vat. Bangzah taka ama tungah hih dahna, sanggamnu lunglenna, a puaklahna hih lai kilang maw. Tua hi cianga hih lai munah tu zingsang tu taka gen nop, Miriam i role, Miriam i panmun, Miriam i thupitna, hih bang teng zong hi cih lungngaihna cih mah bangin i lungngaih khop ding, tua tu zingsangin tua teng ci ni. Nakpi tak lungdam ei. In mai nipi zawh ni nih ni zingsang nitak kimu kik ni aw. Lungdam ei.